¿Sabías que el Reino Unido tiene su propio Roswell? En 1980, en el bosque Rendlesham, cerca de una base militar, varios soldados reportaron luces extrañas y un objeto metálico flotando en el cielo. Además de los avistamientos, detectaron radiación en el área, lo que avivó las teorías de un encuentro extraterrestre. Algunos creen que fue un experimento militar secreto, pero otros aseguran que algo del espacio nos visitó. ¿Qué opinas tú? Dale like y suscríbete para descubrir más misterios del universo.